Pozdrav svima što vas ima. Kuruz, sjekira, horoz, olovka. Zdravo da smo, a nismo. Hoćeš, nećeš, ne moraš da čitaš, ali treba da se pitaš. O ti, hrkosrb, crgobih, Maslovojvodić, pitaj svoga vodiča. A i samog sebe pitam, pa kažem, pitaj Boga. Bog zna, valjda, Bože oprosti. Da li je to moguće? Stid me. Što se kaže čast pojedincima bez izuzetka, gdje su nam bezobrazni obrazi? Maniđona na cipeli nemamo, jer mi svi bezobzirni i bez obzira bili mi bilo koje nacije ili ubjeđenja, ili smo neke druge super špecije, ko i tko nas je ubjedio, pa smo bijedni, a možda i jadni, sa malo ćelija moždani, bili neki građani, seljaci, primitivci, divljaci, ludaci, zavidnici, pohlepnici, mučkafici, lažci, najviše nezahvalni prokletnici, kukavice i drugi bolesnici. Jesmo li mi ljudi ili smo samo ludi? Bez malog j i koristimo ga sad kao veliko j. Ebote, ovaj, ovi, oni i sve ja, pa ja, pa ja, pa ja, opet ja. Ja nosi živina. Ima li mud i raca kod ljudi? Jesmo li mi ludi? Gdje su intelektualci ili su samo interesualci i eksiusualci sa homo, gdje su profesionalci ili su amateri samouki što jedu smoki i drob nam našu pojedoše da bi bili glavonoše i lideri ili su samo pederi i homo od sapijenca možda nastali, da Bog sačuva, gdje su mnogi sveznalci i duhovnjaci ili su to nevjernički vjernici bez povjerenja i amaneta, tu nema ni imana, ani selameta od nameta. Ani bez alata nema zanata, to je poslanica znata. Ima li znanja za zanata kod onih od zvanja? Svi se zainatili i titule su mnogi izučili, a najviše je oni koji su titule dobili da bi se probili i nama glavu probili i zarobili. Bili su svi i dali su svi drpomrsci, mag, ar, ad ili dipling, pa prof i tiring. Ili dribling, akademik sa dugim zvanjem i znanjem. Političar i varačar ili samo čmar, pa din, godinama nama svima šta? Šta? Štapovi za skijanje, a i za smučanje, da ti se smuči kako ljudi rade ljude i lude, a i ludi rade ljude. Ime im je zvučno i mučno, a oni nam ga moćno drpaju nam, kradu nam, lažu nas, varaju nas, haraju nas i sa k, i sa malim j, i sa velikim j, i jebu nas, baš neka nas, glava nam ko ananas. Ima li igdje sramote i stida ili je sve privida? Sada smo amanet dali da bi u Boga vjerovali. A nismo, ako Bog da rekli, ni sada, ni tada, a ni onda nekada kada smo svi za jednog, jedan za sve, zakletvu dali, a kletvu prizvali, braća po krvi, da bi se iskrvili i ovo smo krivo shvatili. Druže, ti to mi ti se kunemo, vozi Miško sve dok ne skrenemo. Na stranu i na strano će da krenemo, da se izbijemo, pioniri maleni. Ko to tamo peva, pevac i jevac, kukuriku, telad riknu. Svi protiv jednog, jedan protiv svi i svi protiv svi, jesmo li mi svisnuli svi? Jesmo, udri pjesmo. Odavno i momentalno, analno mucamo i pucamo, skoro svi Titići i Pilići i Skorojevići i drugi mišići, a sad Facebookovići i to jako, komentarno, kolateralno, kolatjeramo, jednosmjerno, strašno stvarno, ne bratstveno, ali svi jedinstveno i jadni stvarno, na zakletu tebi se kleli, onda, a sada, pa nadalje i u buduće, klatimo se i kletemo se i o sebi zabavili smo se jako mater i jalno i nacionalno i originalno i verbalno i glasno i strasno i nastrano i zašto oralno i nemoralno, sad je normalno, pasu travu jugosi, puše stravu juksuzi i nacionarkosi i prkosi sa divljenjem i sa izvinjenjem, ali molim, opalili su nas sa golim, može li bez divljanja i pljuvanja, ja se izvinjavam i ispričavam svima ko razumi i sa j i e ili je sad sve j i b, svi smo mi i z i j i e i i i bani i znani i neznani popušili sve. I Moravu, i Dravu, i Drinu, i Savu, i Hercegovinu, i Jugoslaviju, i Opatiju, i Filter 160, i Sedemin 50, i Vardar, i Triglav, i Lovćen, i Ibar, i Ibri, i Zetu, i Bratu, i Bondu, i Bestu smo popušili. I koronu smo popušili, Bela i Kutija još prije rata, i rat smo zapalili pa popušili.
i kentu popušili, a nemamo kintu. Zato sada pušimo Morisu i Borisu, nekom rat. I šišu smo popušili i onda ko vjetar smo pustili da budemo fini, a u stvari sami sebe u šišu smo prnuli. Hej, i svi smo popušili. Mi, ti, ja, vi, ti, ja, vi. Oni sada prokletije puše, bez filtera i bez duše. Svaka čast ko pročita, a ko ne pročita, Tarzan čita. Zdravo da smo, a nismo. Svi smo mi u pravu i imamo pravo što nismo u pravu da bi bili pravo u pravu i u krivu, a prevareni smo i obešćaćeni i obespravljeni i obespareni svi. I Srbneško, i Bosnurko, i Hrvojko, i Hercegbosko, i Jurko, i Nurko, i Crnogorko, i Triglavko, i Vardarko, i Priglavko, i Šiptarko, i Pazarko, i Ostalko, i Cigarko, i Zaostalko, i Mašalko, i Munavko, i Lalanko, i Čarapanko, i Opanko, i Naopanko. Ima Mučkavko, i Zipa na đale, baš smo budale. I niko sa nikim, nikome ne brani i brani da zabrani zašto. Pa to je strašno. Nema Tito centarfor, kod nas ima Sermafor, pun boja, bez svjetala, a najviše šuć pa smuć raste da sve zaraste. Baš nam crvena, zelena, plava, žuta i crna dobro stoje da se vidi šta je koje. Šuć, muć, krasta, to je boja stada, bez stida, a sada vlada i stradali smo i u crno zavijeni smo, a Boga mi skužili, skontali i razumjeli i eli i htjeli nismo, govna jeli svi mi smo. Kao da živina svi smo, čumez politika, a mi svi smo meta i meka i ka i koko da i ju pa nam daju. Ko ovima niko ne smeta, a ko ovima svako smeta, a da ovima smeta što ovima ne smeta, da su ovi meta, a i ovi i oni i svi su koko da i svi su meta i stazirali su. Rak dobli. Metastazirali, rak dobli i 1000 milja, zašto? Jedno i bijedno i jedno zato. Čumez politika bato, uvukla nas u blato. Svako i svatko ima svoga horu, oru, pjetlica, đuđana i muljana ili petla, ovdje treba dobra metla. Žičana i živičana, da bi čumez i kokošinjac sredili, jer sve smo uneredili. I usrali do daske i stavili maske, jesmo svi bili mazge i junac smo stand i fešten, pa čekamo da nam drugi počisti teren. Teren ore i pjetlić ore i petao ore, a i hore ore i svi imaju za živinu svoje fore, a u stvari samo more. Ljudi nisu umrli, oni su ljude umorili, pobili, pa svakom i dalje ko fol daju i kod stvaraju i more slano sole i još više da umore. To je straha, ali ničija naša vaša i njihova gorila. I gorjela do zore nije, ani do sabaha. Pitaj Herr Baha i Šmita, pitaj Mr. Pita i Homolita, odavno nam je stavljena kita i vijeća od kilita veća. Ako brani i zašto ne brani da ima svoj čumez, straha, stalni i samo svoj. Ne se boj, hej vi, ti, oni, razum zvoni. I ja, i mi se, jami se, i mani se, i okani se ove čumez politike i hvatimo se olovke i motike, tike tačke, pozdrav bez pljuvačke, a etko brani i ne brani i zašto smo neobrazni i bezobrazni, a je EU i vani hoće svi, zašto? Pa zato što je kod nas na zlodjelu i na delu i na odjelu i na djelu nedjelo nacio ofenziva i proziva primitiva bez prezervativa, religioznog nevjerništva, centralizačkog, demokratskog, paradržavnog, a vamo kradu, vam kradu, tam para, daj para, politike, sve je više, pa izbiše ovi, ove, oni, one i ove nove. Haj, daj, raj, haluge da suše i proklete jaruge neka puše, pa uzmi poluge vlasti i strasti. Pa ćemo krasti, a ni to ne znamo pošteno, i kredit uzeti i uzeti ga nama i to odmah i nama neka raja, pa i ja komentariše i viče i još više riče, ništa se ne miče. Šta nas se tiče, padaju na priče. Nek hodaju po svijetu i u zahod idu, bit će im bolje kad stignu do WC šolje. On i ovi novi stari novi vole jedno, strašno slano i nacio stalno i relio grozno stalno i stranko govno stalno, samo naša glava nije glavno. Čitav ep i rep bez EPP-a ispisati možeš, džabi, svima zabi, samo grabi. Bruka, za Facebooka, nacija sad svima, lajhamo se i lajemo se, a tek što se pušemo i sviramo kurcu, uvijek kontra baš. Postoji jedan svijet u kojem nisi sam, na Facebooku cijeli dan, čičolini telefoni, što smo fini, a svi smo finci i sedić smo svi, a pravimo se Englezi, deder lezi, samo lezi, daje, jadna majko, babo, jadna majko izdaje. Deder lezi, evo sada šta je naša planeta.
Facebook pun princeza i mačkova u čizmama, vila i bazena i ograda nam bronzana, namještaj razni, a u duši svi su prazni. Džaba i fatihe, i krstovi, i križići, i svi drugi lažići, super žene i dobri mužići, sve sami kafići i restorani bijeli, da se vidi šta su jeli. Pa kaže, pa veli, tračko, tračko, traktorče, vozimo mi motorče, vozimo mi auto fino, pa onda vratimo. Sačuvaj Bože što se laže, a svi se lože, ko fole, jole, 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 dičimo se, eto vid, a sve treba da nas stid. Od zdrav, voz zdrav, a komšiji neka crkne krava, a i krave neće niko da drži. I Bog svima, i Bog s nama svima svisno, zato s Bogom nismo, s poštovanjem, štovanjem i poštivanjem. Svoj sam svima isti takav, iskren makar. Zagor Efendija, na on dube, i on ima svoje bube, nek nastavak ljepši bude, ako Bog da bit će bolje, dok je volje. Elhamdulillah, pomaže Bog, hvaljen Isus, inšallah, mir, mir, čini dobro, zla se stidi, Bog je svuda i sve vidi. Hvala i sretno, pamet u glavu, obraz na glavu, čizme na noge, štap u ruke, guzicu uza zid i dobro otvorite sve 4 oči. Kopiranje je zabranjeno, kapiranje nije.